nongeye kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nayo makuru agezweho. Abanyarwanda baguye mu mpanuka ya bisi ya Trinity yavaga i Kampala yerekeza i Kigali, naho mu karere ka Rutsiro abasore babiri barakekwaho kwica mugenzi wabo bapfa mu buye agaciro. Perezida Tshisekedi arashaka ubufasha bwa gisirikare bwa Angola mu kwivuna M23, na M23 yahaye inzira abarundi bari baraheze muri Uvira. Mu gihugu cya Australia abakekwaho kugaba igitero ku Bayahudi ni umuhungu Nasi. Chancelier w'Ubudage we yagereranyije Putin na Hitler. Ukraine yemeye ko izareka gahunda yayo yo kujya mu muryango wa OTAN. Gusuzumisha imyotsi ku binyabiziga mu Rwanda byaratangiye, nyamara imiterere y'imodoka yemerera kuba idatumura imyotsi irimo nihumanya umwuka duhumeka. Moto ikagira inkuru rero, nibyo rwose kuko iyo myotsi iterwa no kudakorera imodoka maintenance mu buryo bwuzuye, hakoreshwa amaproduit yabugenewe arimo ama additives n'amaprolines, kandi ibi bituma ikinyabiziga gisaza vuba. Abafite imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai n'izindi modoka zikoranabuhanga rigezweho z'ama hybrid ndabarangira muri Auto Korea Maintenance Limited. Aha niho hari abahanga bazobereye mu gusuzuma no gukorera maintenance imodoka, bizifasha kurushaho kuramba no gucukubira n'ibindi bibazo nko gushyuha, gucika intege no gutumura imyotsi, bikaguhoza muri control technique. Ziga mu mwanya wawe n'amafaranga ugana Auto Korea Maintenance Limited kugira ngo bagufashe uve muri control technique uciye ukubiri n'icyo kibazo cy'imyotsi. Dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 86 20 60 54. Ikaze muri amakuru arambuye duhere ku banyarwanda baguye mu mpanuka ya bisi ya Trinity yavaga i Kampala ijya i Kigali. Abantu batatu byemejwe ko bapfuye, abandi benshi barakomereka nyuma yuko bisi ya society itwara abagenzi ya Trinity yari irimo iva Kampala iza mu Rwanda ikoze impanuka. Iyi bisi yari ifite plaque RAT 597 K yakoreye impanuka ku muhanda munini uhuza imijyi ya Mbarara na Kabare mu karere ka Rukiga. Umuvugizi wa polisi ya Uganda mu gice cya Kigezi ASP Elimate yemeje aya makuru y'ira mpanuka, avuga ko yabereye ahitwa Bukinda mu masaha ya 8:30 z'ijoro ryakeye. Yasobanuye ko iriya bisi yarenze umuhanda ikagwa mu cyobo. Abahitanywe n'iriya mpanuka nk'uko polisi ya Uganda yabitangaje barimo umunya-Uganda witwa Ruboma John Herbert w'imyaka 26, umushoferi w'umunyarwanda witwa Beneza Alfred w'imyaka 30 wari utwaye iriya modoka, n'undi munyarwanda uzwi ku izina rya Gaddafi nawe wari umushoferi. Uyu mupolisi yavuze ko abagenzi bakomeretse bahise batabarwa mbere yo kujyanwa kuvurirwa ku mavuriro atandukanye yo muri kiriya gice. Kugeza ubu ntaramenyekana icyateye impanuka, gusa polisi ya Uganda yatangaje ko yatangiye iperereza kugira ngo imenye intandaro yayo. Uturere duturiye pariki y'Akagera two twahawe arenga miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda binyuze muri gahunda yo gusaranganya umusaruro uva mu bukerarugendo. Uturere two mu burasirazuba bw'u Rwanda duturiye pariki y'igihugu y'Akagera turimo Kayonza, Gatsibo na Nyagatare twahawe amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari imwe mu mwaka w'ingengo y'imari wa 2025 na 2026. Pariki y'igihugu y'Akagera yinjije miliyari zisaga 6,700 mu mwaka wa 2024, ndetse imishinga itandukanye ikorerwa muri pariki no mu nkengero zayo yafashije abaturage kubona imirimo n'amafaranga. Amafi yasaruwe na koperative zikorera mu bice bikora kuri pariki yinjije miliyoni zisaga 172. Koperative y'abavumvu yinjiza miliyoni 6, iyabubatsi n'abakoranya kabyizi zinjije hafi miliyoni 2, naho ibyaguriwe abaturage binyuze mu guhaha byinjiza miliyoni 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Binyuze muri gahunda yo gusaranganya abaturage umusaruro uva mu bukerarugendo, iyo gahunda igamije gushora 10% by'agaciro k'amafaranga yinjijwe binyuze mu gusura ibyanya nyaburanga nka pariki, agashorwa mu mishinga irimo kubaka ibikorwa remezo nk'imihanda, ibigo nderabuzima, amashuri, gukwirakwiza amazi meza n'ibindi bizana impinduka mu buzima bw'abaturage. Kuva gahunda yatangira, pariki y'igihugu y'Akagera imaze gutanga akabakaba miliyari 7 yakoreshejwe mu gushyigikira imishinga 250 y'abaturage mu turere tuyegereye. Ubuyobozi bwa pariki y'igihugu y'Akagera bugaragaza ko mu 2024 iyi pariki yakiriye ba mukerarugendo 56,219 bavuye ku 54,141 bayisuye mu 2023. Yashinzwe mu 1934, ikaba ibarizwamo inyamaswa zirenga 11,000 zirimo inini zisurwa cyane ku isi arizo intare, ingwe, inzovu, inkura n'imbogo. Habamo kandi inyamaswa z'amoko menshi zirimo impara, imparage, isha, udusumbashyamba, inyoni, imvubu, impyisi n'izindi zinongera ijisho ry'abayisura. Nta muturage w'Ingoma uzongera kurenza iminsi 15 atarabona serivisi z'ubutaka. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwihaye intego yuko nta muturage uzongera kurenza iminsi 15 yaka serivisi mu ishami ry'ubutaka, imiturire n'ibikorwa remezo, nyuma y'uko abaturage bagaragaje ko basiragizwa no gutinda kubaha ibyangombwa baba bakeneye. Ubushakashatsi bwakozwe n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere ku ishusho y'uko abaturage babona imiyoborere n'imitangire ya serivisi buzwi nka Citizen Report Card bwa 2025 bugaragaza ko akarere ka Ngoma kari ku mwanya wa 14 n'amanota 77%. Muri serivisi abaturage banenze cyane muri aka karere arimo serivisi zitangwa n'ishami rishinzwe ubutaka n'imiturire ku kigero cya 65%. Mu gusoza umwiherero wari umaze iminsi 3 urije hamwe abayobozi b'akarere ka Ngoma, abajyanama ndetse n'abayobozi b'amashami barebeye hamwe igituma serivisi zimwe na zimwe zidatangwa neza, cyane cyane serivisi zo mu ishami ry'ubutaka. Umuyobozi w'ishami ry'ubutaka, imiturire n'ibikorwa remezo Maniriho Jean Claude yavuze ko serivisi nyinshi z'ubutaka aho zipfira ariko ukuntu umukozi utanga serivisi avugana n'umuturage ntamusobanurire neza, ndetse ku bijyanye n'imyubakire ngo usanga nabwo abasaba serivisi ari ubwo baba batujuje ibisabwa ariko ntibabibwirwe hakiri kare. Niyo nagira Nathalie uyobora akarere ka Ngoma yavuze ko bihaye intego yuko nta muturage uzongera kurenza iminsi
15 atari yasubizwa kuri serivisi zijyanye n'ubutaka. Avuga ko ikindi cyatumaga serivisi nyinshi zo mu butaka zitinda ari ukubera abakozi bake, ariko kuri ubu bamaze kubona abakozi bose. Meya Niyonagira yavuze ko bagiye gushyira imbaraga mu gusobanurira umuturage ibisabwa kugira ngo abone serivisi z'ubutaka n'izindi zose akeneye, kuko hari mu hantu banenzwe n'abaturage cyane. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'intara y'Iburasirazuba Dr Nyirahabimana Jeanne yasabye abayobozi bo muri Ngoma gukurikirana ko imyanzuro baba bafashe ishyirwa mu bikorwa, anabasaba kandi kwigiranaho mu kwita kuri serivisi abaturage bakeneye. Dukomereze mu karere ka Rutsiro, abasore babiri bakekwaho kwica mugenzi wabo bapfa mu mabuye y'agaciro. Kuri sitasiyo ya Ribu ya Gihango mu karere ka Rutsiro hafungiye Mugisha Fabien w'imyaka 19 na Nzabonimpa Jean d'Amour w'imyaka 20 bakurikiranwa gukubita mugenzi wabo witwa Habimana w'imyaka 19 bikamuviramo urupfu bapfa mu mabuye y'agaciro. Bivugwa ko bose bari bacukuye ayo mabuye, amafaranga avuyemo uyu nyakwigendera akayabimaho, bityo bagashyamirana bikarangira bamwishe. Aya mabuye ngo bayacukuye mu buryo butemewe n'amategeko, bayatunganyiriza mu mugezi wa Ntaruko. Icyo gihe barangije ngo bayahishe mu ishyamba rya leta riri hafi aho bagiye gushaka abaguzi. Habimana rero ngo yahise abaca ruhinga, nyuma aragaruka arayahishura ajya kuyagurisha. Umwe mu baturage yagize ati bamukubise mu masaha 4 z'amanywa, abaturage barabakiza bose baza gutaha. Habimana yatashye araryama, ababyeyi batashye mu masaha 5 z'ijoro bakomanze ku cyumba cy'urugi cye basanga rwegetseho kandi bumva nta koma, barakingura bamukozeho bumva atanyeganyega, bamurebye basanga yapfuye. Avuga ko bahise batabaza abaturanyi, ubuyobozi na Ribu barahagera, umurambo ujyanwa gukorerwa isuzuma. Abo basore bakekwaho kwica mugenzi wabo batabwa muri yombi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura Ndayambaje Emmanuel yahamirije ikinyamakuru Imvaho Nshya y'amakuru, avuga ko abo basore bafashwe bakafungiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Gihango. Yasabye abaturage kwirinda no gukumira urugomo kuko ingaruka zarwo ari mbi cyane. Yavuze ko abagiranye ikibazo bakwiye kwirinda ibyo kwihanira, bakegera ubuyobozi cyangwa abandi bizeye bakabakiranura. Yanavuze ko ubuyobozi bwafashe ingamba zo guhangana n'urugomo, ubusinzi, ubujura n'ibindi biteza umutekano muke mu minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani kugira ngo abaturage bazarye iminsi mikuru batekanye. Mu yandi makuru, Uburundi bufite umuturanyi mushya budakunda. Senateri Uwizeyimana Evode yavuze ko nyuma y'uko umujyi wa Uvira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wigaruriwe n'abarwanyi ba M23, Uburundi bukwiye kwakira uwo mutwe nk'umuturanyi mushya bakagira ibyo bumvikana, kuko kutabikora bibushyira mu bibazo budafitiye ibisubizo. Ni ingingo yagarutseho mu kiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda cyagarukaga ku ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Uyu munyapolitike yagaragaje ko ubundi impamvu ifatwa ry'umujyi wa Uvira ryaciye igikuba ari uko ari izingiro ry'imigambi yo kurwanya M23 ndetse n'ipfundo ry'ubuhahirane bw'u Burundi. Yasobanuye ko kubihuriro ry'abarwanya M23 ryari ryaraje kwisuganyiriza muri Uvira rigakomeza kwategurira imigambi yaryo, byatumye kwafata bica igikuba, ariko kandi bishyura Burundi mu mayira abiri ku buryo asanga bushobora kwisanga buganira n'abarwanyi bigaruriye umujyi. Ku kijyanye n'impamvu M23 yahisemo gufata Uvira, Senateri Uwizeyimana yavuze ko icyambere ari uko ntaho bihuriye n'amasezerano y'amahoro asinywe muri Amerika hagati y'u Rwanda na Kongo. Ikindi cyatumye Uvira ifatwa ubu ngo nuko M23 yari bizi neza ko harimo ingabo n'ibikoresho byinshi byo kuyirwanya nyuma yo kwigarurira Goma na Bukavu, noneho nayifata amezi ahagije yo gutegura urugamba. Ibyo ngo byiyongereyeho kuba gahenge leta ya Kongo yemeranyije n'uwo mutwe ko guhagarika kurwana yaragiye ikarengaho, bituma M23 ibona ko inzira y'ibiganiro nta musaruro iri gutanga, igakomeza y'urugamba ikabasha kwigarurira ibindi bice kuko ibyo bemeranyaga mu biganiro bitakorwaga. Nyuma y'uko M23 ifashe umujyi wa Uvira mu ntara Kivu y'Amajyepfo, leta y'u Burundi yafunze umupaka wa Kamvimvira na Vugizo uhuza iki gihugu na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma y'uko n'imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi imaze igihe ifunzwe. Mukanya aya makuru turakomereza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Waje muri Amerika cyangwa muri Canada gushaka ubuzima bwiza, ariko se wabuze ko ushobora no kubaka ubukire buzaramba mu muryango wawe. Warren Buffett ati don't save what is left after spending, but spend what is left after saving. Ntukizigama yasigaye umaze gusohora amafaranga, bisohora yasigaye umaze kwizigama. Family Bank cyangwa Indexed Universal Life niho hantu buhizeweho kwizigama amafaranga yawe wakoreye. Ni uburyo butuma amafaranga yawe agenda yiyongera uko imyaka ishira, kandi ushobora kuyabona igihe cyose uyakeneye. Iyi gahunda si ejo hazaza gusa, ni gahunda iguha amahirwe yo gukuba amafaranga yawe uciwe. Iyo upfuye umuryango wawe ubona amafaranga yawe vuba, nta misoro nta n'imanza. Iyo urwaye bikomeye nka kanseri, stroke cyangwa umutima, iyi gahunda iguha amafaranga yo kwivuza ukiyakeneye. Robert Kiyosaki ati it's not about how much money you make, it's about how much money you keep, how hard it works for you and how many generations you keep it for. Ntabwo ari nangahe winjiza, ni nangahe wizigama, agukorera bingana iki kandi n'ibisekuru bingahe uri kuyabikira. Iyi gahunda si yawe gusa rero, ni n'iy'abana bawe ukunda. Ushobora kubateganyiriza none maze ejo bakazaba miliyoneri. Iyi si assurance gusa, ni banki yawe bwite mu muryango, ni umutekano wawe, ni ubwigenge bwawe. Ku bindi bisobanuro wakwandikira umujyanama mu by'ubukungu akagusobanurira kuri WhatsApp ariyo guteranya 1 240 60 52 17 cyangwa kuri email ariyo niyomugabo b25@gmail.com. Nawe tangira none wubake The Family Bank yawe, ubukungu bw'ibisekuru buhera none. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Tshisekedi arashaka ubufasha bwa gisirikare bwa Angola mu kurwanya M23.
Perezida Tshisekedi ku cyumweru yanyarukiye muri Angola aganira na mugenzi we Joao Lourenço uko yamufasha mu buryo bwa gisirikare ngo bakumire M23 itazafata intara zaho Katanga na Lualaba. Amakuru yizewe bavuga ko bw'umukuru w'igihugu wa Kongo yageragayo yasabye mugenzi we ko yamutera inkunga bagafatanya kureba uko bakoma imbere ibitero bya M23 kuko biri kototera ziriya ntara zikungaye ku mabuye y'agaciro ya cobalt na copper. Nibwo Tshisekedi ashakira ubwo bufasha kuri Angola. Ku rundi ruhande hari umusesenguzi mu bya politiki witwa Souleymane Elonga uvuga ko Angola itari mu mwanya mwiza wo kubyemera. Elonga mu kiganiro yavuze ko ibi nabyo byazafata igihe kirekire, akemeza ko ibintu bigeze muri iki gihe nabyo utapfa kwizera ko byakunda. Indi ngingo ivugwaho ko yabaraganiriweho hagati y'abakuru b'ibihugu byombi niyo kureba n'ibiganiro by'amahoro bya Rwanda muri Angola bitasubukurwa cyangwa se hagatangizwa ibindi bintu byatuma uburasirazuba bwa Kongo butekana. Ikinyamakuru Le Potentiel cyanditse ko urugendo rwa Perezida Tshisekedi rwari rugamije ko yahabwa ubufasha bwa gisirikare ariko akanashyigikirwa mu buhuza bwakorwa bidashingiye ku masezerano aherutse gusinyirwa Washington. Ikiganiro cya Tshisekedi na Joao Lourenço cyagarutse no kuri politiki iri muri Repubulika ya Centrafrica, igihugu cyitegura amatora kikaba kiri mu majyaruguru ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Angola. M23 yahaye inzira abarundi bari baraheze muri Uvira. Abarwanyi ba M23 bamaze iminsi bagenzura umujyi wa Uvira uri ku mbibi za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Burundi, bahaye inzira abarundi 500 bari baraheze muri uwo mujyi nyuma yuko wigaruriwe nabo barwanyi. Radio mpuzamahanga y'Abafaransa yatangajwe ko abarundi 500 biganjemo abakoraga ubucuruzi babashije gusubira iwabo banyuze ku mupaka wa Kavimvira kuri ubugenzurwa na M23 ku ruhande rwa Kongo. Bivugwa kandi ko ari n'abandi baturage ba Kongo benshi bahize ku ruhande rw'u Burundi babuze uko bambuka bitewe n'uko Burundi bwafunze umupaka ubuhuza na Uvira. Kuwa gatatu tariki ya 10 z'uku kwezi nibwo M23 yatangajwe igenzura umujyi wa Uvira uri mu Kivu y'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni umujyi uri ku mupaka wa Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse ukaba wafatwaga nk'ikiraro gitambutse ubufasha mu bya gisirikare bwerekezaga ku basirikare no mu ihuriro rya leta ya Kongo mu ntambara bamazemo iminsi bahanganye na M23. Uyu mujyi kandi uri mu ntera ya kilometero 25 uvuye i Bujumbura, akaba ari waturukagamo ibicuruzwa biva mu burasirazuba bwa Kongo bijya i Bujumbura, cyane cyane ibikomoka ku buhinzi ndetse n'ibikomoka kuri peteroli. Imirwano hagati ya M23 na Wazalendo igeze mu marembo ya Fizi. Imirwano ikomeje hagati y'abarwanyi ba M23 n'imitwe ya Wazalendo muri teritwari ya Uvira muri Kivu y'Amajyepfo irimo irasatira Fizi nk'uko amakuru agera kuri Actualite.cd abivuga. Aya makuru avuga ko imirwano yatangiriye i Luanga, umujyi uherereye ku muhanda uhuza Fizi na Uvira. Igice kinini kikaba kimaze iminsi myinshi yaratewe n'amazi y'ikiyaga cya Tanganyika. Agana saa 6 z'amanywa imirwano yimukiye i Makobora ya mbere mu mudugudu wa nyuma wa teritwari ya Uvira uhana imbibi na teritwari ya Fizi. Hari andi makuru aturuka muri ako gace agera kuri AFP avuga ko imirwano yaberaga ku gice cya Luaga ihuje aba Wazalendo na M23 kuri ubiri kubera Makobora ya mbere. Makobora ya mbere ni umudugudu wa nyuma teritwari ya Uvira, naho Makobora ya kabiri niwo mudugudu winjiriraho muri Fizi. Umwe mu babonye iby'iyi ntambara yagize ati abantu ba M23 bamaze kugera Makobora ya mbere kandi bahanganye na Wazalendo. Aya makuru avuga ko abarwanyi ba Wazalendo cyane cyane imitwe ifitanye isano na Yakutumba na Makanaki barimo baragaragara muri Makobora ya kabiri. Nkuko amakuru menshi bitangaza ngo nyuma ya Makobora ya mbere ngo ubwoba bw'uko imirwano igera muri Makobora ya kabiri ni bwinshi. Umudugudu wa mbere muri Fizi uvuye muri Uvira kuri ubiri kugenzurwa na M23. Muri Masisi ho ibirindiro bya M23 byaraye bigabweho ibitero n'indege. Ibirindiro by'inyeshyamba za M23 iburora umujyi munini wo muri Groupoma ya Banyungu muri teritwari ya Masisi iherereye muri Kivu y'Amajyaruguru byibasiwe n'igitero cy'indege cya FARDC. Amakuru aturuka muri kara gace akavuga ko ngo drone y'ingabo za Kongo yagaragaye mu kirere cyo muri ako gace itera ibisasu ku nkambi y'inyeshyamba yashinzwe mu cyumweru gishize iburora, inkambi ikaba yasenyutse. Mu byumweru bibiri bishize ibirindiro bya M23 muri teritwari ya Masisi byibasiwe n'ibitero by'indege za FARDC. Igitero cya Burora kirakurikira cya Nyabyondo, Masisi Centre, Bukombo na Katare. Nibwo ibitero by'indege byakomeje kwibasira ibirindiro bya M23, izi nyeshyamba zo zakomeje kugenzura ibyo bice byose byavuzwe haruguru. Mu gihugu cya Australia abakekwaho kugaba igitero ku Bayahudi ni umuhungu na se. Polisi ya Australia yatangajwe umugabo n'umuhungu we aribo bakekwaho kugaba igitero cyahitanye abantu mu giterane cy'Abayahudi cyabereye ku mucanga wa Bondi mu mujyi wa Sydney muri Australia. Abo bagabo bombi barashe ku bantu bari bateraniye muri uwo mujyi mu rwego rwo kwizihiza umunsi ukomeye ku Bayahudi uzwi nka Hanuka, bituma hapfa abantu nibura 16 abenshi barakomereka. Polisi ya leta ya Queensland yavuze ko iki gitero gifatwa nk'igikorwa cy'iterabwoba. Abakekwaho icyo gitero ni Sajid Akram n'umuhungu we Naved Akram. Komiseri wa polisi ya New South Wales yavuze ko Sajid Akram yahise apfira aho icyo gitero cyabereye mu gihe umuhungu we akiri mu bitaro ameze nabi. Yongeyeho ko Sajid Akram yaratunze imbunda 6 mu buryo butemewe n'amategeko. Chancelier w'Ubudage we yagereranyije Putin na Hitler. Friedrich Merz, Chancelier w'Ubudage, yagereranyije perezida wa Burusiya Vladimir Putin na Adolf Hitler wakoze ibyaha byinshi birimo na jenoside yakorewe Abayahudi. Mu nama y'ishyaka rya Christian Democratic Union yabereye Munich, Chancelier Merz yashinje Putin gushaka gusubiza imipaka y'umuryango w'Abasoviet. Ati Ukraine niramuka iguye ntazahagarara nk'uko Sudetenland itari ihagije ku bwa Hitler mu 1938 na Putin rero ntazahagarara. Putin kenshi yavuze ko Burusiya butazigera butera OTAN keretse iyo ni bushotora. Yagaragaje kandi ko hakenewe kurwanya abahindura amateka cyane cyane abagerageza guhakana cyangwa gupfobya uruhare rukomeye rw'umuryango w'Abasoviet mu gutsinda abanazi mu ntambara ya kabiri y'isi.
icyo gihe ubumwe bw'Abasoviyeti bwatakaje abantu bagera kuri miliyoni 27 muri iyo ntambara, harimo na mukuru wa Putin wapfuye. Mu 2023 Putin yaburiye abakomeje gukwirakwiza ingengabitekerezo yo gutsikamira abandi, avuga ko abakuru b'ibihugu byo mu burengerazuba bari guteza urwango n'ubuhezanguni. Yavuze ko kwagura OTAN ndetse n'imikoranire y'ibihugu byo mu burengerazuba na Ukraine mu bya gisirikare ari bimwe mu byateye iyi ntambara. Kwezi gushize yashinje ibihugu byo mu burengerazuba gushaka gusenya Uburusiya no kubwambura ubusugire. Hagati aho Ukraine yavuze ko yiteguye guhara ibyo kujya muri OTAN. Perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine yatangaje ko Ukraine yiteguye kureka intego yari imaze igihe ifite yo kwinjira mu muryango wo gutabana n'Uburayi na Amerika OTAN mu gihe yaba yijejwe umutekano n'ibihugu byo mu burengerazuba. Yabigarutseho mbere y'inama biteganyijwe ko iri buhurize hamwe intumwa za Leta z'Ubumwe za Amerika n'ibihugu byinshi by'inshuti by'Uburayi i Berlin mu Budage. Zelensky yavuze ko icyo cyemezo cyafashwe nk'uburyo bwo koroherana nyuma y'imyaka myinshi Ukraine isaba ko umunyamuryango wa OTAN ibyo yabonaga ko ari byo bishobora kuyirinda ibitero by'Uburusiya mu gihe kiri imbere. Yavuze ko aho kwinjira muri OTAN, Leta z'Ubumwe za Amerika, abafatanyabikorwa b'Uburayi n'abandi bashobora kwizeza igihugu cy'umutekano agashyirwaho amategeko agomba kubigenga. Uku guhindura imyumvire kwa Ukraine imaze igihe ihirimbanira kwinjira muri OTAN byafatwa nk'intambwe ikomeye yatuma habaho impinduka zikomeye zirimo n'ihagarikwa ry'intambara, cyane ko mu by'Uburusiya bushingiyeho muri iyi ntambara ari ugusaba ko icyo gihugu cyakwibagirwa kujya muri OTAN. Trump yarahiriye kwihorera ku gitero cyishe abanyamerika 3 mu gihugu cya Syria. Perezida Donald Trump yarahiye ko igihugu cye kizihorera nyuma y'uko abanyamerika 3 baguye mu gitero cyagabwe mu gace ka Palmyra muri Syria, bikaba bikekwa ko cyagabwe n'umutwe wa Islamic State. Icyo gitero cyagabwe ku ngabo za Amerika tariki ya 13 z'uku kwezi, kikaba aricyo cya mbere gihitanye abantu kuva Perezida wa Syria Bashar al-Assad yahirikwa ku butegetsi mu mwaka ushize. Ibyo byazamuriye uburakari Perezida Trump avuga ko yafashe ingamba zikomeye zo kwihorera nyuma y'uko abasirikare 2 n'umusemuzi umwe bapfuye. Al Jazeera yatangaje ko abandi basirikare 3 ba Amerika bakomerekeye muri icyo gitero n'abandi 2 ba Syria. Mu butumwa yashyize ku rubuga rwa Truth Social, Trump yavuze ko abakomeretse bameze neza ariko ateguza akaga ku mutwe wa Islamic State. Minisitiri w'intambara wa Amerika Peter Hegseth yahamije ko umuntu wese uzagaba igitero ku banyamerika azabyicuza kandi ko ubuzima bwe bugufa azabubaho mu bwoba kandi igihe yafatwa akicwa nabi. Ingabo za Amerika zagiye muri Syria mu 2014 zigiye kurwanya umutwe wa Islamic State wari warigaruriye ibice bitandukanye by'icyo gihugu na Iraq. Amerika yafashe ingabo za Syria kurwanya uwo mutwe ndetse uza gutsindwa burundu, ariko Amerika ikomeza gusiga ingabo zayo muri icyo gihugu mu rwego rwo gukomeza kurwanya ko uwo mutwe wubura. Inkuru ya Trump usezeranya ko azihorera kubera urupfu rw'abasirikare ba Amerika bapfiriye muri Syria niyo dusoreje amakuru ari kugarukwaho. Reka mbashimire ko mwarimu yakurikiye, mbararikire gukomeza kurenda ibiganiro bikuru urubuga. Mugira amahoro. Gusuzumisha imyotsi ku binyabiziga mu Rwanda byaratangiye, nyamara imiterere y'imodoka yemerera kuba idatumura imyotsi irimo n'ihumanya umwuka duhumeka. Muti kagira inkuru rero, nibyo rwose kuko iyo myotsi iterwa no kudakorera imodoka maintenance mu buryo bwuzuye, hakoreshwa amaproduit yabugenewe arimo ama additives n'ama prolines, kandi ibi bituma ikinyabiziga gisaza vuba. Abafite imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai n'izindi modoka zikoranabuhanga rigezweho z'ama hybrid, ndabarangira muri Auto Korea Maintenance Limited. Aha niho hari abahanga bazobereye mu gusuzuma no gukorera maintenance imodoka, bizifasha kurushaho kuramba no gucukubira n'ibindi bibazo nko gushyuha, gucika intege no gutumura imyotsi, bikaguhoza muri control technique. Ziga mu mwanya wawe n'amafaranga ugana Auto Korea Maintenance Limited kugira ngo bagufashe uve muri control technique uciye ukubiri n'icyo kibazo cy'imyotsi. Dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 86 20 60 54.